sak hamyangui salkolok maromui bisiba ongjak tabuk thongrok klaijak yakung yakmania takuk Dinesh Debarma tabuk nukhungo ajimung kwmajak bihig Rita Debarma hasteni joto lukurokno koktuma thunai bisingtui subasu sanka rangri kwrini bagui doctor kahambai naijagui mania wngui tongkha takuk Dinesh Debarma tei ha bubagrano bo subasu sanhoka joto hasteni lukurok kha gwnang maya gwnang subakhiba takuk Dinesh Debarma hamnai sak hamnai hinui koikha borokni account number wngkha 5051522698 borokni mobile number wngkha 8413802175 tuisa rangchak kami borokni kami belai kheno tabuk nukhungo mokolni muktui yorlajak belai kheno nukhungo chamung nungmung kwrui belai kheno wana chinta khlailai tonglaikha achimung kwrwini bagui joto hasteni joto lukurokno jotono khoksa khongni khlaiui chubakhoba takuk Dinesh ni sak hamui phainai hinui bihig Rita Debarma joto lukurokno no koikha chubasu sanka Bini sore hamya hamai ko mokol bonu ya angka kaini no ngko dehar borsa jago singsa jang jago wi joto si bini mo ngko dehar raksa jago hima ya rong tong songko hima ta kai Nke bini sore hamya le tamo ro problem tong bini abo joto no pure bele nong to hang ko dehar bagai hingai hima ya rong kha dehar borsa ba kha singsa jang jaga borma yang kha ya rong ko mai ba khoi sem ya rong tong go sore hamya wngmani le bosoro balokha iko sore hamya amar ko 4 bosor 5 bosor no kai jongkha 4-5 bosor je kawi tongmani bisingo doctor koi barok tong jakha ekbar telang kha ga abo hamni male nge aboni bisingo kai tai telangi malia telang malia nge doctor telang mani bomba hairok sajak tamro khanya nang hinsa abo khanya nang hun chawo ko haza logo thani hin chawo mane doctor kotor thani hinai nge doctor kotor nok thanam bagai nogo krin mugi thang malia dem bagai sang thang male jali ta tabung ke norok tipra hasteni khaganang maya ganang lukurong na tam ko kusana musung norok je sak khamnani bagai sing kai tin mo baga na kicha koi jawo je man te phali ja to hne ngai tin ngol ko roma bagisa chajawo je bone man te phali ja to je mi sa pan nge oru gidile tabuk mane bom hai problem tong koita rok problem ben abo dogi ke bang ma sa saisi ko malia mote hne jaw to sing dong su mo kon no ya bari khan no liya mai bu khoi sai malia ngai ngko sa bo bin belai na hamya bari tong kha bo samaro sing sa sang ro to nong tong kha jeng ma ning ngai mote hne sa jo malia ben beram na nge nogod norok choli male bom hai rok ke choli to tabuk nong ni ro je aji nai je mane inkalam khlanyasi bose sakhamya ngai moha ge thongro kalai to dani na kangge 3-4 bosro mui bom hai rok norok choli ui tongmani jong choli to malia ko tai tang khaja nai phaya sa kan tong lai khatai ko han hati rok ma sa ya ngai tong kha nge nong ni serai le khrok bosrok tong ko nei tong okara hangkai 15 bosor ka kha sari okara mo no ko ma tong liya nge bo khai tak bo jaga utong emne bo akor tala bo sama tong shu bunyung ko dugano buni restaurant na samkhle ma tong da sam khale ma tong lai kha nge nong ni mo kami ni mung ke sem mo hangkai ti sarang sa kan tu sarang sak nge ni ni sinu mung ke ko ta ni ni mung ke ta mung kha ani mo hangkai ba kita de brahma nge on je rugi hamya ni salani mung ke dine de brahma o je ni rugi hamya ngmani bosrok balokha Ani rugi hamya mane iko tau emne to running he tau 5 bosor to hata nge je 5 bosor je sori hamya ngi tongmani bisingo doctor rok norok thangi je naikha sekangon najak ha sekangon najak mane hamya rang puisa ni shot ni bagai je doctor ni ono mukti awo ang khaisuk malia rang puisa keri ni bagai doctor je ano ngokai musuk bithi sana nangnai nei ana je samane oboni mate ang sai malia rang puisa keri ni bagai awon bagai anma sakta sumya hamyang thaka auto khaisi nge doctor rok le koibar rok thangja khaimne
ang waisano thangman su emne khai tekun thangmalia rang puisa ni problem ni bagai hingke doctor thangmani tamo boma hai rok sa doctor doctor to tam sanani ang ni jino saka borong no ang himma yango ani sori obosungo nei hingke a somoy borok sawo biti sakai hamnai hingke nang biti sadi hingke nang 3 mas biti sana nangano ne ano sawo 3 mas ni singa ang mas kaisa si biti sai malia rang puisa ni kuduni bagai gai tai tam ka hamji nai ba abon bagai ang muthagi maton ka ang tini hamma yang thangka rang puisa kuduni bagai ang sai malia ang hamma yang thangka hingke tabuk sori hamia je kalai tongmani bising tei tai je ekbar doctor thangmani omono bade tere thangjak pika tai thangmalia ang tai thangmalia rang puisa se kering ki thangsi malia ta kam khaine ba hingke asuk doria je romui tongmani 4 bosor ba 5 bosor kawi tongmani ekbar sei doctor ma thangbuta tai thangsi malia hingke tabuk sak hamnani ni musungui tongo mane sori hamnani musungui tongo ta haibana hamui malia hami malia hingke tak tipra hasteni maya ganang lukurong tamo kokusan musung sak hamnani bagai borok no kai ang borok ni thane ang kisa borok nam koimung koijau borok ano ani ma sak hamnani bagai ang borok nan kisa koijau ano borok suba suri thung tai ani buba grano bo ang koijau buba grano bo ano kisa ngothung borok bo ano ke suba sutung buba grabo ang abo naijau hingke tai lukurong no tamo kokusan musung lukurong no bo ang borok no bo koijau borok bo ano kisa ngothung suba suri thung lukurong thane bang sano hingke je sori hamia angui tongmani le kisa sek mane lori sori ke mane himui rogde man bom hai himbui ang he asuk de kisa himui mano absung no tai emne bosawi himmi ata hingke tabuk sori bole tamo problem rok tong sorio problem ba ani komo mokol nugia jungjal kaisa tai busa ganange busak borsawi tongo borsa kanike busak rojawo tai busak kiorbayo sabayo oba hai ani jungjalung tongo o jungjalung no ang aborna hamnani musungta hingke nongni family wale choli male boma ha rok haike choli ui matong ani family o tam khai choli janai rang puisa bo kurei jaga jomin bo kurei tai tamo eko buri borok tini bo buni hugo salcha thangari hingkai tai salai na sung kamo maya ong thango buni kamle boro asung mansung nai phaisa sakai phatini serok ate heki tongjata nam khaino tai nge tabuk hamnani musung pana hami mayangui tong ta tabo hamna mujung phana ang hamu maya ong tokha rang puisa ni bagai nge nini chere le khorok busrok tong an chere kuni tongo an chere kaisa hingga ke chala kaisa hingga burai ke khusus chala ka okra chala okra abo class 10 jora porikha bono ang rang puisa kari ni bagai ke bo pori namu sungjago haipano bonang pori ri malia rang puisa kari bagai bono ang restaurant ang di rohaka bono restaurant no samu khlainya ni bagai por na musung pana por ri malia pori ri malia de buri kaisa no kono tong abo kitabuk alo angko bono cho ungo khai para bono bo pori tong yo bo class puro si pori jako bo khai hingke nini mung hingke ani mong hingke dines debro hingke nongni kami hingke ani kami hingke tisarang sak kami o nini babu sori hamyang mani abole busrok balokha 5 বছর খা hingke 5 bosor mani bisingo norok bomo hai rogoi tabuk choli matong ফাইসা মাই মাসে একমা তংতা hingke tai ke bomo hai rokai choli matong sanong no স্কুল লগ থাংমায়া খানা করম পামিয়া পড়না মুসিয়া mane por na musung pano nini babu na muruma bagai nang kaham ke pori malia ta ongke nini mung hingke আইসি দেবরমা nang boklas pori tong পুরা hingke nongni no choli mar rogle bomo hai roko choli uitong মা কাম থাঙ্গা কা বাবার মাই মা দং কা স্কুল মা থাঙ্গাতা hingke nini babu sori hamya tabuk tongmani bo hamnani bagai nang tipra haste no lukurong na tam ko kusana musung বাবা না হামিনা বাগাই কিসবা সুখাজি নে সাজা হলু করং না nin babu no sori hamre na bagai nang lukurong na jotono no mane ko kusarota jo ko bla bla kham